gelen toolbox diye bir tane uygulama yapacağım sizlerle bugün. Şimdi buraya geliyoruz. Onun üstüne geliyoruz. Buraya iki tane L B O X yazıyoruz. Ondan sonra aratıyoruz. Şimdi buradan bu. Kaybedeceğin zamanı onu okusan daha iyi değil mi? Buradan bu. Bakın şöyle diyeyim bu arada. Da. Şu toolbox X for Portrait Edition. Ama bu değil sakın. Bu değil. Sakın ama bunu da bilmiyorum. Bu da güzeldir. Ayrıyeten. Bu da güzel. Şimdi ikisinden karıştırmayalım. Şimdi bunu yüklüyoruz. Tabii ben yükledim. Bu bende var. Şimdi open. Bu cantını evet. Ondan sonra o bizi Minecraft'a atacak. Başka bir şey ne yapsın? Durun. Şey göstereceğim sonra. Bakın. Bu arada olacak. İndirim mi 10.000 milyon. Ardarçılar benzer var. Kağıtlar benzer. Ama çok beğenili. Şu var. Yani gerçekten çok güzel bir tanıtırım size. İşte dediğim gibi giriyoruz. Can tanıyoruz. Sonra bilimine kapatıyoruz. Ondan sonra oyna diyorsunuz. İstediğiniz tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. İşte bu kadardı. Beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.